Tatou tāpua I atu I le tuai. A muia le tangata I le savali I le whiriwhiringa I a ni o leanga. E le tu foi o ia I le ala o ia ang sala. E le no fo I no fo o e tau emu. Ai nau o ia le Folafola Iova. E mafau foi o ia I lana Folafola. I le au Atua maripoa. Tatou te talo. Anganga pa ia e lo mātou fesoa soa ni sili. A fio mai la u fio. E te taina la mātou nei whai ngā lotu. A fio la u fio ta lai o whai tato au mātou nei lotu. Au mai o lo file mu. I le ala atu ia Yesu ke riso la mātou nei te talo. Amene. Tatou vivi'i atu I le tua I le pise ua Sauniga. Yep.
Tau tinonga wha apostolo i le ngangana wha a Samoa. Ma le ngangana wha Peritania e ka le sia wau UCC. Wau whatua tua i le tua le tamā. O le ona le malosi umalava. O le na Faia le langi ma le Lalolagi. Wau whatua tua fo ia Yesu ke riso o lo nalo e tō tasi o lo Tatou alii. O le na whanau e le anganga pa ia. Na whanau mai a Manuia le taupō. O le na puapua ngatia i le Pule a Pontio Pilato. Sa whasa taroina, sa maliu, sa tanumia. No oifo i seoli. O le asotonu na toe tū mai ai na ie uoti. Na fio ai le rangi. O lo wanofo ia i le tūtau matau o le atua le tamā. O le ona le malosi umalava. O le ato e fio mai o ia e whamasino i e ola atoa mai e uoti. O whatua tua i le anganga pa ia. O whatua tua i le kare sia pa ia e au fia inu uma. I le mane mawhtanga le au pa ia. Mane whamangalo ina o ansala. Mane toe o la mai o le tino o tangata. I le mane o la e whapavau. Amen. United Church of Christ. Statement of faith from the form of doxology. We believe in you, O God, eternal Spirit, God of our Savior Jesus Christ and our God, and to your deeds we testify. You call the worlds into being, create persons in your own image, and set before each one the ways of life and death. You seek in holy love to save all people from aimlessness and sin. You judge people and nations by your righteous word declared through prophets and apostles. In Jesus Christ, the man of Nazareth, our crucified and risen Savior, you have come to us and shared our common lot, conquering sin and death and reconciling the world to yourself. You bestow upon us your Holy Spirit, creating and renewing the Church of Jesus Christ, binding in covenant faithful people of all ages, tongues, and races. You call us into your church to accept the cost and joy of discipleship, to be your servants in the service of others, to proclaim the gospel to all the world, and resist the powers of evil, to share in Christ's baptism and eat at his table, to join him in his passion and victory. You promise to all who trust your forgiveness of sin and fullness of grace, courage in the struggle for justice and peace, your presence in trial and rejoicing, and eternal life in your realm which has no end. Blessing and honor, glory and power be unto you. Amen. Tatou te talo. Whawhitai le tualo mātou tamapa ia. Whawhitai i le nei aso waulia mai e i mātou lau whanau. Savalia i mātou lo malu lo mātou tamapa ia. Mātou te whaitau langatu i lawa whio. E vi ia lava oe lo mātou matai e whaapavau lava. Wa e pui a te i mātou, mai lungo o ala tele vavave. Wa e alofa fua mai a te i mātou, wa e foa i o me e ai, o vai e inu. Fale o mātou o na mālolo ai. Whawhitai i lawa whiolo mātou tamā. A wā ua sola le oti mai a te i mātou. A ua whae aina. O le ola e whāvavau. O lo enga lua e pe lava i te tonu i a te i mātou tai tō tas. Mai whatepa tau la i mātou. I le moni i mana wha maoni o la ua whio.
O awa o ngā uma le tua lo mātou tamā. Sa tāpena ina e Yesu Keriso mo i mātou. E whawhetai atu ai i la wafio i le nganga pa ia. Ua ia tai ina i mātou i le moni ma le whamaoni. Whawhetai mo o loa tāua wa e Foai. I so se a inga le tua lo mātou tamā pa ia. Foai ia te i la tau. O le matua tausi lo mātou tamā. E mamoli atu ai o le anganga whawhetai. O lo walofa tu noa. E susulu pe lava i lunga ia te i mātou. O le mana o lau wa fio. E pui ai i mātou. E vi ia oe lo mātou tamā i le suafa manu malo o Yesu Keriso. Ua whai lea. Ma whai tutoa o lo mātou nei wha moe i la wa fio i le langi. Lenei Sauniga. Sa tā pena mai i le vaiaso o lo mātou tamā. Se ia tau nu mai lava i Lenei tu la. Whawhetai i le wha moe ua tau nu. Mātou te wha ne i la wa fio. Le whau masaloi. Le ai o se whātu salia o se one i le Lalolagi nei. I lau alofa whaaliali a te i mātou. I le au ngā tupulanga ma le au ngā tupulanga. Whawhetai lo mātou tamā pa ia. Le ai o se taso i mātou e te le o tu lafua ina. O lo e ngā lue. E whasino ia te i mātou le ala mātou te sāvalia. E vi ia lava oe e whawavau lava. Mātou te tatalo i le nei tu la. Nisi o mātou ainga. O malolo mai i la tau le li ia i le nei tu la mai whi au mga aruenga. Wa si itia whaatasi atu i la wafio le nei Sauniga. Wha Manuia i a te i la tau. Ma pui i a te i la tau. O te tatalo i la wafio. Whawhetai mo le nei atu nuu o mātou o nā au mawai. Whawhetai i mea tele ma mea siri ase ua e Faia. Ia vi ia lava oe e whawavau lava. Whawhetai mo si o mātou nei e kālesia. Mātou te ngārulu e pe lava ma ne whātua i a te oe Yesu Kerisoe. Whawhetai i lau upu ma ne mana. Mo mātou o na tau te tala ai. Whawhetai wa e whao ngā ina le si whafonga o le tai au fau. A wālau upu mo le Lalolagi Atua lo mātou atuai. Whawhetai lo wanga lofa ma lo wanga lelei. O te wala au i lau whia ono i mātou o le whanau i le Atua. E moni lava mātou te sāba vali i le ala o le amiotonu. Ai ai o taimilo mātou tamā. E alu ese mai ai o i mātou. O wāre whawhtau a inga le tua o le anganga. Ma le mātou nei tino i te tonu i a te i mātou. Ma vai ai o lo mātou nei malosi. Le ala lea mātou te sala ai i lau sila whanga lo mātou tamā. Wha mangalo mai i a te i mātou le vāmala wa fio. Le vāmaniso au soa au auna. O e kālesia. O mātua. O uso matua whawhine. Ai le ngata i lea lau o loa tāua wa e Foai. Whamama mai a te i mātou. O ngangai upu mātou te tau talai. Whamama mai o mātou ni loto.
Whapa ia mai ia te mātou i le toto o Iesu Kiriso. O te wala au ma le anganga maulalo i la wa fio. Whamangalo se ma whale tonu. Le Lalolagi Atua lo mātou tamae. Niso i lātou o le mawhai. O nei loa atu la wa fio o le mafia fia o le angsala. Le tuae alofangia peo i lātou. O te tatalo i le whātou i senga. Le tua lo mātou tamapa ia. Awane i ave sea mai a te i mātou lo wanganga. Alo mamalu malopa ia. Ai tu mau mai pia lava ia te i mātou. Whamangalo mai ia te i mātou le vaai o mātou ni mātou. Le whaalonga o mātou ni talinga. Tau te tala o mātou ni ngutu. Atua i mamawhau whaunga lilo ia tonu ia te i mātou. Le tualo mātou te māpa ia. O te wala au i la awa fio. Mana o ngā taito o tasi to tonu ia te i mātou. O te tatalo i e alofangia i mātou. Le taimi o iai i mātou i le whamai o le koviti i le nei vai tau. Le tualo mātou te mā. Mo le na o le o mālosi. Ai whapena a fwoi o le ua ngase i le nei tūla. E so se whamai i le tua. Mo whalavelawea i o lātou tino. Ma le ola tāpua i lai le nganga. Wha mole mana tua i lātou. I lau tāru sangalo mātou te māpa ia. A wina atu alo while mu. Wha atu atoa alo lātou malos. Faia alo whine ngalo le tua i a te i lātou. E awa atu le nei te talo e tu sai malau wha malo long sili. Lo mātou wali i e wha au lai. Le ma whaia e mātou o na whaia o se ngā luenga. Pe a le au noa ma oe lo mātou tamā. A fio mai la wa fio. O le au le mana ma le malosi malava. I le pa i atu le tua le au wha malo lo o au auna. Ato ai mo mātou nei lima. Ma le upu mai la wa fio. Ma le nei te talo wha o ngai na mai lo mātou tamā pa ia. Mātou te tatalo i le nei tu la. Alofangia o mātou whanau. Lau ele. O ngā luenga. Ma fuafuanga tāua o le whamoe o le o lātia e lo mātou tamā. O i lawa fio e te sila fia i mātou umalava. E tu samalo finangalo. Awa o mai a te i mātou ia file mulo mātou ni loto. Ai wha sili lau finangalo. Lea tualo mātou tamā. Lenei fonga. Alofangia alo mātou nei wha moe. I lenei tu la. Se io atu lava i le wha i unga. Lenala mātou nei ta talo. E au walatu ia Iesu Kiriso. O lo walua li pele to tasi lo mātou wali i whaola. Na maliu mo i mātou. I le suafo le tuare tamā o le alo mane nganga pa ia. Amene. Tatou vivi'i atu i le atua i le viinga o Sauniga.
Ilinga ngana fa peretania. Fale tua ia soli ulale sua. Ngana fa Samoa. Faita wina de fai feau ia Samuelu wala popo tua vau mata feo. Faita wina wa fionga pa ia le tua. Our Bible reading for today is from the New Revised Standard Version. It will come to us from the Gospel of Matthew, chapter 17, verses 1 to 13. Let us hear the reading of his word. 6 days later, Jesus took with him Peter and James and his brother John and led them up a high mountain by themselves. And he was transfigured before them, and his face shone like the sun, and his clothes became dazzling white. Suddenly there appeared to them Moses and Elijah, talking with him. Then Peter said to Jesus, Lord, it is good for us to be here, if you wish. I will make 3 dwellings here, one for you, one for Moses, and one for Elijah. While he was still speaking, suddenly a bright cloud overshadowed them, and from the cloud a voice said, This is my son, the beloved. With him I am well pleased. Listen to him. When the disciples heard this, they fell to the ground and were overcome by fear. But Jesus came and touched them, saying, Get up and do not be afraid. And when they looked up, they saw no one except Jesus himself alone. As they were coming down the mountains, Jesus ordered them, Tell no one about the vision until after the Son of Man has been risen from the dead. And the disciples asked him, Why, then, do the scribes say that Elijah must come first? He replied, Elijah is indeed coming and will restore all things. But I tell you that Elijah has already come, and they did not recognize him, but they did to him whatever they pleased. So also the Son of Man is about to suffer at their hands. Then the disciples understood that he was speaking to them about John the Baptist. God bless the reading of the Bible. Amen. Ua mawai atu aso e ono. Ono wai lea o Yesu ma Peteru. Ma Iakopo ma Ioane. Lona uso wai a ave ae. Ia te i lātou i le maunga maualunga. Wa nao i lātou lava. Ona li ua i le o ia i o lātou luma. O papula mai o na whafonga e pei o le lā. Ua sisina mai fo'i o na ofu e pei o le mālama lama. Whauta fo'i. Ua whaali mai Mose ma Elia ia te i lātou. Ua lātou whetau tala i mai ia. Ua whai mai ia lea ia Peteru. Neli ie. Ele lei ona tātou i nei. Ai whina ngalo iai. O te Faia i nei whale a pitanga se tolu. Mo oe le tasi, mo Mose le tasi, mo Elia fo'i le tasi. Whaauta, o lea o papula ua uwhiti ai i lātou, a o tau tala maia. Whaauta fo'i, o le siwhawhonga mai le langi ua whape mai. O lo uata li pele le nā. O te fia ia te ia. Ia o tau whaalongo ia te ia. Wa whaalongo ai le au soo. Wala tau whapa ufa o ai lea. Ua matua mata tau lava. O na maliu atu ai lea o Yesu. Wa pa i atu ia te i la tau. Ua whaape atu. I nā tu ia o tau. Awa fo i tau te mata tau.
Ona te tepa e ai lea o lātou mata. Ua lātou leilo atu se tasi. Wana o Yesu lava. Ua lātou o ifo i le maunga. Ona vavao atu lea ai lea o Yesu ia te i lātou. Ua whaape atu. Aua ne i tau atu i se tasi le mea na vaaya. Se toe tu mai le atalii o le tangata mai e uoti. Ona fesili mai lea ona so ia te ia. Se ale mea ua fai mai ai le autu si upu. E ao ina mua i sau o Elia. Ona tali atu lea o Yesu ia te i lātou. E mua i sau lava Elia. Ma toe fuatai mea oma. Ai o te fai atu ia te outou. Ua mawae ona sau o Elia. E le iloa fo o ia e i lātou. Aua lātou Faia ia te ia o mea oma na lātou loto iai. E whaapea fo i le atali i o le tangata. O le a whaati ngā ina. E i lātou. O nei loa lea e le au soo. O Ioane le papatiso. Ua feta lai atu ai o ia. Ia te i lātou. Manuia mai o le tua i le whaitawina o la nāwhio